Við getum útrýmt fátækt ef viljinn er fyrir hendi. Húsnæðisverð er helsta orsök fátæktar í Reykjavík. Hér er fólk á vergangi og býr í ótryggu húsnæði. Hér er hæsta hlutfall barnafátæktar á Norðurlöndunum. Við Píratar ætlum að leysa húsnæðisvandann og byggja húsnæði á viðráðanlegu verði. Við ætlum að auka lóðaúthlutanir til bygginga leiguíbúða sem ekki eru reknar í hagnaðarskyni. Það þarf einnig að stofna áfangaheimili fyrir tvígreindar konur sem glíma við geðsjúkdóma og fíknefnavanda og okkur vantar neyslurými og varaleg úrræði fyrir heimilislausa. Við ætlum að stytta vinnuvikuna í 32 tíma hjá öllum starfsmönnum borgarinnar. Við viljum endurvekja alþjóðahús og auka upplýsingagjöf og réttindi erlendra íbúa og taka á móti fleiri flóttafólki. Við Píratar stundum heiðarlega pólitík, við veitum aðhald og berjumst gegn spillingu. Ég er Valgerður Árnadóttir og ég er í 5. sæti hjá Píratum til borgarstjórnarkosninga.